ХьастагӀа чу яьккхина видео ю, хӀара ю-кх и. Пуьштиг ву, цул тӀаьхьа Буппа аз. Буппа аз, оцу видео бухахь шорта вай махкахь болу буппаш, пуьштигаш гучубевлира вайна. Ткъа иштта шорта наха яздира сантиметрашкахь, метрашкахь мел барам болуш хуьлу пуьштиг, буппа аз, дуьтӀел бохуш. Иза вай дуьйцур ду, инзаре синкъераме хӀума хьахор ду вай, Дала мукъ лахь, видео чекхйолуш, дӀахьажа, мало ма е. Таханлера стеган дегӀан юккъера барам схьаоьцу, средний рост человека. Иза 170, 180 сантиметр хир ю. ТӀаккха пуьштиг 150 сантиметрал лоха хуьлу. Буппа аз 150 сантиметрал лекха, ткъа 170 сантиметрал лоха хуьлу. БӀотӀа 190 сантиметрал лекха волчух эр ду, зоьрталчух. Ткъа лекха а волуш, хесарчух ургӀал эр ду. И ас синкъераме ду бохург хӀара ду, ладогӀалахь. Оцу видео тӀехь вай довзийтира дуьтӀа великан аьлла. Ткъа дуккха наха яздора-кх, наьртаьрстхой бац великанаш аьлла. ХӀаъ, бу, хилла бу-кх, нохчийн туьйранашкахь, дийцаршкахь бу уьш буьйцуш, цхьаболчу наха баккъал хилла бохуш дуьйцу уьш. Ткъа хӀинца ас эр долчух хьо дика кхетар вац, хьо бухахь яздинарг дешалахь. Муьлхха дуьтӀа наьртаьрстхо вац, ткъа муьлхха наьртаьрстхо дуьтӀа-м ву. Иштта-м ду. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.